Mae diwrnod wedi bod yn mor dywyll. Sbïa ar hwn. Mae diwrnod oes wedi troi o disglair i dywyll. Bore yma, mae yna ymosodiad wedi digwydd ym Mrwsel. Dwi ddim yn teimlo'n sioct o gwbl. Ti'n gwybod pam? Achos dwi'n gwybod fe fe'n yn digwydd. Mae'n digwydd ers twpdra pobl llywodraeth wedi penderfynu i croesawi pobl anghywir o canol Drwywain o Arab countries wedi dod law ac i gymryd drosodd wedyn i ymosodiad a lla pobl sy'n Ewropeaidd ac yn enwedig y pobl sy'n byw yna. Rwan, dyma fi Lawrence wedi bod mewn alltyd, y Cymru mewn alltyd. Dwi'n dod yma i ddeud, dwi yn trist, ond dwi eisiau deud i chdi gyd, dwi'n iawn, dwi ddim wedi brifo achos dwi'n byw just hanner awr ymaith o Mrwsel. Achos ble mae ganddyn nhw heddwch wedi seliedig yn y cefn gwlad rhywle yn y Gwlad Pwyl. Ond dydy hyn ddim yn saff ond rhy hir, achos mae amser wedi dod. Mae terfysgwyr wedi dod. Paid a gweddi rhy gormod dros Ewrop. Gwthia! Deffrwch a gwthia dros Ewrop. Dim dros yn Gwlad Pwyl, ond yn Ffrainc, yn Lloegr, yn Cymru, yn Iwerddon, ac dros Ewrop i gyd. Mae Hwngari wedi deffro, mae Gwlad Pwyl wedi deffro hefyd, felly mae'n amser i ni i deffro, amser i chdi i deffro, ac y deffro yr effaith bod da ni'n wedi cael ei ymosodiad. Felly, fight for Europe!